Timon nggak tumbuh seperti anak-anak seusianya. Saat bayi misalnya, ia nggak merangkak atau berguling seperti kebanyakan bayi lain. Orang tuanya kemudian membawanya ke Poliklinik Heidelberg yang biasa menangani berbagai penyakit neurologis. Setelah 1 tahun menjalani berbagai konsultasi dan pemeriksaan, Timon akhirnya didiagnosis mengidap penyakit langka DUP 15Q. Zum Glück haben wir dann einfach da auch direkt im ersten Gespräch Ärzte vor uns sitzen gehabt, die uns was dazu sagen konnten. Uns auch Empfehlungen machen konnten, die uns zum Verein verweisen konnten, sodass wir sehr schnell das Gefühl hatten, okay, wir sind jetzt nicht mehr so verloren in der Unwissenheit, sondern wir können irgendwie was mit anpacken. Jaringan pusat kompetensi DUP 15Q di Heidelberg ini terbilang unik untuk negara-negara berbahasa Jerman. Saat ini mereka mendampingi lebih dari 40 keluarga. Dalam menjalankan diagnosis penyakit langka, jaringan tersebut mengandalkan pemeriksaan genome sequencing. Wir vergleichen immer das Erbmaterial mit einer riesengroßen Bibliothek mit über 20.000 Büchern darin und die einzelnen Bücher geben den Bauplan für den Körper wieder. Und was wir mit der großen Genomanalyse machen, ist eine Art Inventur in dieser Bibliothek. Schauen uns die gesamten Bücher an, lesen den Text von allen Büchern und schauen, ob wir irgendwo einen Tippfehler finden, der letzten Endes die Symptome mit erklärt. Biaya untuk mengidentifikasi penyakit langka sebenarnya relatif terjangkau, tapi prosedur penanganannya seringkali tidak ditanggung oleh asuransi kesehatan. Padahal prosedur tersebut sangat membantu para pasien. 4 juta orang di Jerman idap penyakit langka. Ada 6.000 sampai 8.000 tergolong kasus langka dan sekitar 250 penyakit baru ditemukan per tahun. Asosiasi DUP 15Q mendorong Poliklinik Heidelberg untuk membentuk pusat kompetensi khusus bagi penyakit ini. Verena Romero mendirikan asosiasi ini ketika tahu bahwa putrinya, Kiara, mengalami kejang berat yang ternyata adalah penyakit langka DUP 15Q. Als ich die Diagnose von meiner Tochter bekommen habe, gab es keinerlei Informationen, es gab keine Anlaufstelle. Und für uns war es so frustrierend mit so einer schweren Epilepsie, die meine Tochter hatte, dass keiner sich damit auskennt. Und ich wollte sicherstellen, dass wenn diese Epilepsie zurückkommt, dass es praktisch eine Anlaufstelle gibt und dass es auch Experten gibt für das Syndrom in Deutschland. Bagi direktur klinik, Maya Hempel, keberadaan asosiasi ini menjadi contoh nyata bahwa penanganan penyakit langka membutuhkan koordinasi yang erat antara banyak pihak. Wir als Ärzte und als Wissenschaftler haben schon sehr viel gelernt und Projekte daraus entwickelt und wir haben uns europäisch vernetzt, was wir ohne diese Initialzündung nicht gemacht hätten, definitiv. Keluarga pasien biasanya menghadapi tekanan luar biasa karena harus memberikan perawatan sepanjang waktu. Sehingga bagi mereka, asosiasi dan pusat kompetensi ini bagaikan sebuah keluarga kedua.